Allô? La jeunesse de Victor Hugo. Victor Hugo est né à Besançon le 26 février 1802. Il est le troisième fils de Léopold et Sophie Hugo. Son père, qui deviendra général de Napoléon en 1809, entraîne toute la famille sur les routes de France et d'Europe. En mars 1812, ses parents se séparent et Sophie Hugo retourne vivre dans le quartier du Val-de-Grâce à Paris. De retour à Paris, Victor Hugo grandit auprès d'une mère tendre et assez libérale. Il s'adonne aux lettres et dès 1816, alors qu'il n'a que 14 ans, il note « Je veux être Chateaubriand ou rien ». L'Académie, à l'occasion d'un concours qu'elle organise, est à deux doigts de lui décerner le prix. Mais le titre du poème de Victor Hugo, 3 lustres à peine, suggérant trop le très jeune âge du poète, effraie les jurés, le prix lui échappe. En 1819, il se fiançait secrètement malgré la jalousie de son frère Eugène et contre l'avis de sa mère avec Adèle Fouché, une amie d'enfance. Sophie Hugo, la mère de Victor Hugo, meurt le 27 juin 1821. Moins d'un mois après, le 20 juillet, son père se remarie avec Catherine Thomas. Victor Hugo publie ses premiers odes. Il épouse le 12 octobre 1822 Adèle Fouché à Saint-Sulpice. En juillet, naissance du premier des 5 enfants de Coron, Victor et Adèle Hugo. Il s'appelle Léopold, comme son grand-père. Léopold meurt prématurément le 9 octobre. En décembre 1873, mort de son second fils, François Victor. Victor Hugo avec ses petits-enfants. Le vendredi 15 mai 1885, il est victime d'une congestion pulmonaire. Il meurt le vendredi 22 mai, le gouvernement décide de funérailles nationales. Le 1er juin, une foule immense lui rend hommage en criant « Vive Victor Hugo ». Ses principales œuvres. Poésie lyrique, odes et ballades, les orientales, les feuilles d'automne, les chants de crépuscule, les voix intérieures, les rayons et les ombres, les contemplations, les chansons des rues et des bois, l'année terrible, l'art d'être grand-père, les 4 vents de l'esprit, poésie satirique, les châtiments, poésie épique, la légende des siècles, théâtre, Cromwell, Hernani, Rue Blas, les bourgraves, roman, Bourg-Jagal, le dernier jour d'un condamné, Notre-Dame de Paris, Les Misérables, Les Travailleurs de la mer, 93. Le voyage est une source d'inspiration pour Victor Hugo. C'est le voyage lui-même dans sa double dimension physique et imaginaire qui fait chez Hugo l'objet d'une idéalisation romantique. Les thèmes personnels de Victor Hugo sont principalement la peine d'amour, la mort et l'amour. Hugo écrit ses poèmes plutôt dans les espaces fermés comme une pièce de travail. Il écrit surtout des drames. Ma poème. À une femme de Victor Hugo. Enfant, si j'étais roi, je donnerais l'empire, et mon char, et mon sceptre, et mon peuple à genoux, et ma couronne d'or, et mes bains de porphyre, et mes flottes, à qui la mer ne peut suffire, pour un regard de vous. Si j'étais Dieu, la terre, et l'air avec les ondes, les anges, les démons courbés devant ma loi, et le profond chaos aux entrailles fécondes, l'éternité, l'espace, et les cieux et les mondes, pour un baiser de toi. Ce poème s'ajuste de 2 quintiles et à chaque fois, les 4 premiers vers sont des alexandrins et le dernier avait à chaque fois 6 syllabes. Ce sont des rimes croisées et embrassées. L'énonciation est à la première personne surchargée de je, me, mais, etc. Ce poème s'adresse à une femme, comme l'indique le titre, et c'est cette femme, sans doute très jeune, qu'il l'appelle l'enfant. Il y a une gradation entre les 2 strophes, de roi à Dieu, de regard à baiser, de vous à toi. Mon appréciation. J'ai trouvé ce poème très touchant car, selon moi, ce poème est en quelque sorte le propre de l'homme. Il dévoile ce dont certaines personnes pourraient être préaffectuées seulement pour un signe quelconque d'amour. Plusieurs hommes n'ont pas cette notion d'amour et de sensibilité, ou dans d'autres cas, n'osent tout simplement pas s'exprimer de peur d'être charriés ou insultés de nombreux noms. Aussi, Victor Hugo nous prouve qu'avec peu de mots, on est capable de démontrer nos sentiments et que la beauté ne se résume pas avec la longueur des vers ni du poème. Pour finir, la liberté commence où l'ignorance finit, dit Victor Hugo. Created using Powtoon.